Bon, tu nous montres le contenant? Bon, ça rentre là. Bon, par contre, je sais pas si on met un deuxième caddie dedans. De toute façon, on n'a pas le choix, faut que ça se fasse. Hein. Regardez-le, cet homme charismatique. Oh, faut avoir des énormes couilles pour rentrer là-dessus. Du coup, tu le montes tout seul, hein? Ouais, à peu près, ouais. On fait ça. Est-ce que si je me mets là et que je te le tire quand tu... Non, je pense qu'il faut que tu montes 1, 2, 3. Avance. Ça passe! Ça passe, gros! Ça passe! On a réussi à le mettre dedans. C'est déjà pas mal. On va en mettre plusieurs, hein. Et on va pas rouler trop fort avec le camion parce que... Bah là, je pense qu'on le défonce tout sinon.